Nah, dan ini adalah cara menyalakannya seperti ini ya pemirsa. Ini tombol saklarnya kita pencet dahulu. Nah, lalu kemudian kita menuju ke modul. Dan ini adalah tombol volumenya ya pemirsa, untuk mengatur volume, tinggi rendahnya volume di sini. Coba kita spill suaranya seperti apa dari tombol jumper. Seperti itu ya pemirsa.